No yog lawv lub zos Xa Las, zos loj kawg nkaus thiab na. Lub no yog lub zos Xa Las na. Lawv kuj ua zaub ua ub no rau sab tim no ntau tas zog thiab. Cov taum muag mas mos kawg, loj tas zog na. Teb chaws no mas lawv ua zaub mas zoo tiag tiag a. Lub teb chaws Xa Las no na, ua rau tej no, no rau puag tim ces tej tiaj zaub xwb na, qij los ntau tas zog thiab na. Rau puag tim cov daj daj puag tim los yeej yog zaub xwb. Lawv ua zaub thiab ua ntsis taum mog. Zaj tom no ces yog, cov no yog ntsis taum mog xwb xwb na. Cov dawb dawb tom no ntsis taum mog ntau tas zog na. Teb chaws no lawv kuj ua zaub ua ntsis taum mog nyob rau ntawm lawv lub zos Xa Las ntawm no na. Peb sawv daws peb tuaj mus ncig lawv lub zos, no yog lub zos Xa Las na. Ncig lawv zos. Daim nyiaj ko tsog phav.